Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar guys? Semoga keadaan teman-teman pada kesempatan kali ini sehat semua ya guys. Baiklah guys, di kesempatan kali ini saya akan mencoba memberikan informasi yang bermanfaat untuk kita semua guys. Kali ini yang bisa saya bagikan informasi seputar kesehatan, bagaimana mengolah daun sisik naga menjadi minuman yang berkhasiat untuk kesehatan tubuh. Oke guys, tumbuhan ini biasa kita lihat di beberapa pepohonan seperti pohon mangga, pohon alpukat, atau pohon yang lainnya ya guys. Dan sifat dari pohon sisik naga ini atau tanaman dari sisik naga ini adalah merambat guys. Jadi pohon ini hidup secara menopang dari pohon lain guys. Daun sisik ternyata berguna untuk kesehatan tubuh manusia guys. Berguna untuk mengatasi penyakit batuk, sakit kuning, radang gusi, dan susah untuk buang air besar. Itulah beberapa manfaat guys dari daun sisik naga. Dan tumbuhan dari daun sisik naga ini biasa terdapat di daerah tropis guys, seperti di Asia Tenggara. Baiklah guys, untuk proses membuat minumannya itu kita ambil saja guys, kira-kira 10 ya guys, 10 hingga 15 daun sisik naga. Guys, ini sudah 15 helai dari daun sisik naga. Kita sudah masukkan ke panci yang berisi air guys, dan tunggulah hingga mendidih ya guys. Biasa tuangkan saja guys air hasil rebusan daun sisik naga, tapi alangkah lebih baiknya guys jika menggunakan saringan ya guys, biar apa ini namanya, daun sisik naganya nggak ikut masuk ke dalam gelas guys. Karena kali ini saya tidak menggunakan saringan guys, jadi daunnya masuk nih guys. Ambil aja satu persatu ya. Baiklah guys, air hasil rebusan dari daun sisik naga ini kira-kira 1 gelas ini guys 150 ml, dan diminum 2 kali sehari, pagi dan sore ataupun pagi dan malam hari. Semoga beberapa gangguan kesehatan yang tadi telah saya sebutkan bisa diatasi dengan meminum hasil air rebusan dari daun sisik naga ya guys. Baiklah, semoga tips ini bermanfaat untuk kita semua. Oke guys, jangan lupa untuk dukung channel ini dengan like dan subscribe, dan ketemu lagi di lain kesempatan. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.